Mina olen Helena. Ütlen kohe ausalt, et olen ka varem psühholoogi juurde pöördunud. Et ma ise arvan seda, et kui ise hakkama ei saa enam või siis sa tunned, et sul on abi vaja, siis tuleks see sammastuda ja ka minna abi küsida. Mina jäin väga rahule. Carmen oli väga, väga, väga hea psühholoog. Et ta tõesti, seda oli näha ja tunda, et ta teeb oma tööd hingega ja ta tõesti tahab inimesi aidata. Et selles mõttes ma jäin väga rahule, et mul ühtegi olid ainult positiivsed emotsioonid. Kui ma tulin ühe murega, siis tegelikult sellest ühest murest koorus välja hoopis mõni teine mure. Ja see pani mind tagantjärele ka väga mõtlema, et mida siis peaks ette võtma ja mida muutma. Aga ise selles mõttes kõva häälega oma tutvusringkonnas välja öelnud, et jah, ma käin psühholoogi juures. Selles ei ole mitte midagi imelikku ega ebanormaalselt, et kui ma tunnen, et mul on midagi vaja arutada või rääkida, mida ma tunnen, et ma oma lähedastega ei taha seda arutada või teha, siis miks ma ei peaks psühholoogi juurde poole pöörduma. Et selles mõttes, et kui sa oled füüsiliselt haige, siis sa lähed ju ka arsti juurde. Et sa ei kannata üksi kodus, et kuni äkki ma saan terveks, et mis siis nii-öelda hingehädadega teistmoodi peaks olema.